going off your swings. No, of a hoff beffy in a park. Be hefyd. Wyt ti'n iawn? Ti'n edrych yn drist. I di ffind y mas bod fy mrawd yn sal iawn a... Gallwn ni ddim fforddio I dryniaeth e. Mae'n ddrwg gen I. Rose ydw I. Beth yw da enw di? Enw fi yw Eva. Ti'n gallu gweld hwnna? Y dynion yna? Maen nhw'n gwisgo dillad mor ddrud. A shwmae, Bob. Diolch am gwrdd yma. Oh, hoffi y siwt un newydd. Oh, ie, Sir Farquhar. Un newydd sydd wedi cael ei greu gan fanilynydd ffasiwn personol. Oh, iawn. Gret. Ond dych chi'n cofio'r plan? Plan? Pa plan? Doeddwn ni ddim yn gwybod am unrhyw plan. Oh, Bob! Beth fyddwn ni'n mynd I wneud gyda chi? Peidiwch o phoeni, allai ddweud wrthych chi eto. Ia, yn gyntaf, bydd rhaid I ni ffeindio banc. Ac wedyn, allwch chi dynnu sylw y swyddog diogelwch, er mwyn I mi fynd syth i'r vault. Ond beth am fi? Bob, ar ôl I chi dynnu sylw y swyddog, Allwch chi ddod I helpu fi gario'r holl air ac arian allan i'r car! Iawn! Swnio'n gret! Bant hynny! Glywes di hwnna? Beth am I ni ddilyn nhw? Helo! Croeso, Bob. Sut allwn ni helpu chi? Rwy'n dod I weld os bydd y banc yma'n rhifach oherwydd y holl arian sydd gen I. Na. Rwy'n siŵr fod e'n ddigon mawr. Wyt ti'n gallu gweld hwnna? Mae'r dyn arall na, y Sir Farquhar, yn sleifio heibio, ond does neb wedi sylwi. Beth am I ni ddilyn e? Cofi! Dere! Beth am I ni guddio tu ôl i'r drws? Wow! Edrych ar y mynydd yma o arian! Glywes di hwnna? Clywed beth? O, ti sy ar big ar drain! Ti'n clywed pethau! O, iawn! Fi'n siŵr nes I glywed rhywbeth. Beth I chi'n neud? Dwi'n newydd alw'r heddlu a maen nhw ar y ffordd I arestio chi. Plant bach fel chi ddim yn mynd I wneud dim byd. Na! Helo, ferched. Be sy'n mynd mlaen fan hyn de? Mae'r dynion yma'n trial dwyno'r banc. Ond pam bydd y pobl fel hyn yn dwyno'r banc? Bob y biliwnydd a Sir Farquhar yw'r ein? Chi'n gywir. Bob ydy un o'r bobl gyda'r mwyaf o arian yn y byd. Fi'n cofio pwy ydych chi nawr. Nes I weld chi ar y newyddion. Mae'r ddau yma newydd golli llawer o arian am werthu eu temau ffug. O'n I'n meddwl bod fi'n nabod nhw pan weler ni nhw yn y parc. Pawb I sefyll. Diolch yn fawr, pawb. Eisteddwch. O, Bob y Biliynydd, Sir Farquhar. Beth ydy chi'n gwneud fan hyn yn y llys? Dwi ddim yn siŵr. Does dim rheswm I ni fod yma. Wel, gawn ni weld nawr. Iawn. Drosodd I chi, ferched? Iawn. Diolch, Barnwr. Nath y dynion yma ceisio dwyn arian o'r banc achos bod nhw wedi colli eu harian I gyd. Does gen ti ddim tystiolaeth? O os ma na, roedd y camerau yn recordio'r holl beth, yn y parc ac yn y banc. O, diar Bob a Sir Farquhar. Mae'n edrych fel eich bod chi yn eog. Cymerwch nhw I ffwrdd! Na! Syniad Bob oedd ei gyd! Na! Doedd e ddim? Ie! Dim fi oedd e! O'n I ddim yn cofod plan! Na, ti yw e! Na, ti oedd e! Mami!
Sut allai dal eich chi nôl, ferched? Wel, mae yna un peth. Mae'n wir ddrwg gen i, ond heb arian, dwi ti ddim yn gallu hedfan i gael y triniaeth rwyt ti angen. Ond oes na unrhyw ffordd allai gael y triniaeth am ddim, doctor? Yn anffodus, dos na ddim ffordd arall. Mae da fi'r arian! Byddi di'n gallu cael y driniaeth wedi'r cwbl, a byddi di'n well unwaith eto. Sut ydych chi wedi cael yr holl arian yma? Mae'n stori hir.